A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax mbuo oix jiez gorn gorngv taux ganh buonv Ging-Sou. Oix dorh mbuo daaih yietc zungv lomh nzoih hoqc taux Yonaa nyei sou oc. Yonaa Sou se maaih mv ndaauv hnangv nyei, mv mbuoqc ziex zaang hnangv. Hnamv daaih mbuo hoqc mv nangc lauh, mbuo haih hoqc duqv dorng. Liuz dieh nzunc mbuo cingx daaih aengx hoqc taux ganh nyungc nyei jauv oc. Yonaa Sou yietc zungv se maaih naaiv nyei biei zaang sou hnangv, hnangv nyei oc, i buo pin nyei dorngx. Yonaa Sou se benx yietc buonv hnangv jangx faix nyei sou. Liuz gorngv taux yietc dauh mienh nyei maengc, yietc dauh mienh nyei jauv-louc, dongh Ziouv paaiv ninh mingh zoux Ziouv nyei gong, mv baac ninh ngaengc jienv ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Liuz aeqv, Ziouv cingx daaih bun ninh buangh ziex nyungc sic. Taux nqa'haav laai, ninh oix zuqc daaux sin nzuonx daaih, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih muangx Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo bieqc taux da'yietv zaang da'yietv yiemc. Mbuo mangc gaax, Yonaa biaux Tin-Hungh. Yie gorngv taux Tin-Hungh nyei hnyouv caux mienh nyei hnyouv oc. Tin-Hungh nyei hnyouv caux mienh nyei hnyouv naaic mv fih hnangv. Maaih ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux mienh hnamv nyei jauv caux Ziouv hnamv nyei jauv za'gengh mv fih hnangv nyei aax, leih duqv go haic. Hnangv zinh ndaangc Saa^mu^en oix mingh orn Ndaawitv nyei ziangh hoc, ninh nyei gorx mbuo ziex dauh ziangh duqv longx gau yangh jiex. Ninh ga'laaic ziouc gorngv, Dongh wuov dauh aqv, Ziouv oix orn daaih zoux ndo waac hungh diex mv bei. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^mu^en, Mv zeiz dongh wuov dauh. Ninh aengx zuov dauh, ninh hnamv daaih dongh wuov dauh aqv, wuov dauh yaac ziangh duqv longx haic, yangh jiex ninh nza'hmien. Ninh oix orn, mv baac Tin-Hungh gorngv maiv zeiz dongh wuov dauh. Ziouv cingx daaih gorngv, Yie mangc nyei, yie mangc gu'nyuoz hnyouv, mv hnangv mbuo nor mangc ga'nyiec beih zaangc hnangv. Mienh mangc caux mbuo mangc mv fih hnangv. Se gorngv mbuo lomh nzoih mienh mangc aengx caux Tin-Hungh mangc gauh yaac fatv mv fih hnangv aqv. I^saa^yaa Sou yaac gorngv, Yie hnamv nyei jauv caux mbuo hnamv nyei jauv naaic se mv zeiz dongh bung mingh. Yie hnamv daaih maengx nor mbuo hnamv mingh maengx. Yie hnamv nyei jauv naaic hlang hnangv yiem gu'nguaaic lungh, ndongc gu'nguaaic lungh hlang. Mbuo hnamv nyei jauv naaic liangv nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux naaiv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac ndaangc oc. Mbuo Mienh gorngv tuix fai cuotv fai go fai nzuonx maengx fai daaux nqaang nzuonx fai, mbuo mbuox mienh gorngv oix zuqc daaux aqv, nzuonx aqv, wuov nyungc waac mbuo gorngv tuix, tuix daaux nqaang fai cuotv maengx aqv. Janx-Kaeqv gorngv tueiv, tueiv se mbuo gorngv tuix wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo maaih maengc aengx daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangh meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv caux, mv muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Yonaa Sou da'yietv zaang oc. Yonaa Sou naaiv gorngv taux mv dauh Yonaa benx yietc dauh Yiutai Mienh. Ging-Sou gorngv taux maaih hnoi nor, Ziouv mbuox Aa^mitv^tai nyei dorn, Yonaa, Meih mingh wuov domh zingh Ni^naa^we mbuox wuov deix mienh ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Yie hiuv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Mv baac Yonaa biaux Ziouv, ninh cuotv jauv hungx jienv Taazitv mingh. Ninh taux Yapv^faa Mungv buatc poux nzangv, oix mingh Taazitv Zingh nyei wuov poux nzangv oc. Yonaa ziouc cuotv nzangc-zinh bieqc nzangv mi'aqv. Ninh hnamv daaih biaux mingh Taazitv Zingh nor, leih ndutv Ziouv aqv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv heuc naaiv dauh mienh, Yonaa, Meih oix zuqc mingh Ni^naa^we Zingh oc. Wuov deix mienh aah, ninh mbuo maaih mienh camv nyei, ziangh norm guoqv nyei mienh camv nyei. Liuz norm guoqv nyei mienh ninh mbuo za'gengh baamz zuiz, yaac za'gengh maaih zuiz dorngc zuiz camv haic. Yie hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei waaic sic nyei. Meih oix zuqc mingh kuinx ninh mbuo, oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo, dorh yie nyei waac, dorh yie nyei hnamv, dorh yie oix siemv zuiz nyei jauv mingh mbuox ninh mbuo, weic bun ninh mbuo goiv hnyouv wuov nyungc oc. Mv baac Yonaa hnangv deix nor zoux. Ging-Sou gorngv Yonaa biaux Ziouv, ninh hungx jienv Taazitv mingh. Ziouv gorngv mingh Ni^naa^we, ninh mv mingh, ninh mingh Taazitv aengx ganh bung. Ninh mingh taux wuov liuz, ninh buatc wuov maaih nzangv nyei, ninh ziouc cuotv liuz zinh aeqv, ninh ziouc gan jienv nzangv, bieqc nzangv, faaux nzangv mingh mi'aqv. Liuz ninh hnamv daaih, se gorngv ninh mingh taux Taazitv nor, ninh ziouc leih Ziouv mi'aqv. Ziouv ziouc lorz mv buatc ninh aqv. Ninh gaav laaic zoux gorngv ninh faaux nzangv mingh hnangv nor zoux, hnangv nor biaux mingh duqv go haic, Ziouv lorz mv buatc aqv. Meih ganh ni, meih ganh hnamv mangc gaax, meih ganh zaah mangc gaax meih ganh, meih se benx muangx waac nyei mienh nyei fai? Fai meih benx normh hoz nyei mienh mv muangx waac? Yonaa zoux nyei sic liuz mbuo mangc gaax. Ziouv heuc ninh mingh Ni^naa^we. Ni^naa^we se benx maaih baamz zuiz nyei mienh nyei mungv, benx waaic haic nyei mungv, yaac benx Yiutai Mienh nyei win-wangv. Weic naaiv Yonaa ninh maiv oix mingh tengx ninh nyei win-wangv. Ninh maiv oix bun wuov deix mienh duqv njoux, weic zuqc ninh oix bun wuov deix mienh zuqc daic. Ninh cingx daaih maiv oix mingh gorngv, maiv oix ei Ziouv nyei waac zoux. Mbuo mienh nyei hnyouv se hnangv nor. Da'faanh haaix dauh benx mbuo win-wangv, haaix dauh zoux sic daaih mbuo maiv horpc hnyouv, fai haaix dauh ba'laqc waaic haic nor, mbuo baan duqv ninh mbuo buangh heiv sic. Mbuo mv oix njoux ninh mbuo nyei maengc lorqc, baan duqv ninh mbuo buangh zuqc hoic maengc nyei sic hnangv. Nyungc-nyungc longx nyei yie ganh oix liouh jienv bun yie ganh. Da'faanh haaix dauh caux yie mv yaauc fai caux yie mv benx waaic nyei nor, yie baan duqv ninh buangh haaix nyungc sic yaac duqv nyei, sueih binc ninh, mbuo mv gunv ninh aqv. Yonaa se hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, mbuo naaic hnyouv mv ndongc naaic waaic lorqc, mbuo mv hnangv nor zoux nyungc sic. Meih hnamv longx deix oc. Mbuo za'gengh zoux nyei fai mv zoux? Mv zuqc gorngv haaix nyungc camv. Zinh ndaangc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc meih mingh lomc gaeqv lai nyei ziangh hoc, se gorngv meih mingh taux ndaangc meih buatc lai camv nyei, mbamv mbamv mbuo nzueic nyei, meih gaeqv mv hingh, meih nyei doic gan jienv nqaang daaih, meih hnangv daaih nor zoux, norm dorngx meih yaac haaz nzengc, norm dorngx meih yaac ipv nzengc, naaiv nyei, naaiv nyei, yie buatc ndaangc, yie buatc ndaangc, nzaeng jienv mv bun mienh gaeqv. Dauh baav mienh mv bun gaeqv corc mv gaux. Nzauh heix dangh mbuo gaeqv mv hingh, mienh mv muangx daaih caangv jienv gaeqv nor, ninh mbuo ziouc zorqv m'deix lai naaic caaiv waaic nzengc mingh, fai hngaqv guangc nzengc mingh. Hngaqv waaic pitv guangc nzengc bun mienh gaeqv zungv mv benx gaeqv. Mbuo mv oix bun mienh duqv m'deix lai dongh nzueic nyei waac. Mbuo oix liouh jienv mbuo ganh duqv hnangv. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic za'gengh waaic haic. Maaih ziex norm dorngx dongh wuov mbuo waaic nyei dorngx, mbuo zungv mv benx gorngv mbuox mienh, mbuo yaac mv benx bun mienh buatc. Yiem mbuo ganh nyei hnyouv dongh wuov ndo jiex nyei dorngx mbuo hiuv nyei. Gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo nzaeng jienv, haaix nyungc longx nyei oix liouh jienv bun yie ganh. Da'faanh yie bun mienh nor, yie ginv dongh wuov mv benx wuov deix bun mienh. Yonaa yaac fih hnangv nyei. Ninh mv oix dorh kuv fienx mingh mbuox wuov deix mienh, weic zuqc ninh haiz wuov deix mienh naaic benx ninh win-wangv, ziouc hnangv ga'naaiv yie zuqc mingh njoux ninh mbuo. Yie mv qiemx ninh mbuo nyei zaeqv niaa. Ziouc hnangv ga'naaiv yie zuqc zoux longx. Oix daic ga'cuotv ninh mbuo mv daic laeh. Oix buangh ga'cuotv ninh mbuo mv buangh laeh. Baan duqv ninh mbuo buangh siepv deix, baan duqv ninh mbuo buangh longx deix. Mbuo mienh nyei hnyouv se hnangv nor zeiz nyei fai? Da'faanh hungh jaa bun nyaanh daaih tengx mbuo, jomc nyei mienh, ga'naanh nyei mienh. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zungv haiz oix bingx jienv, mv oix bun mienh duqv. Oix bun mbuo ganh duqv camv-camv zoqc-zoqc, oix yie ganh duqv, oix yie ganh hlorv nzengc, mv oix bun mienh. Mingh haaix ndau mienh bun haaix nyungc yaac baac oix yie ganh nongc, mv oix bun mienh duqv. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv. Yonaa se hnangv nor. Ninh nyei hnyouv ninh maiv oix mingh tengx. Ninh maiv oix bun ndo waac Ziouv nyei kuv fienx mingh taux ninh nyei win-wangv nyei m'normh. Nzauh heix dangh mingh taux buangh zuqc ninh mbuo goiv hnyouv ni, buangh zuqc ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv ni, Ziouv aengx guangc ninh mbuo nyei zuiz, Ziouv aengx njoux ninh mbuo naaic aqv. Se gorngv Ziouv njoux ninh mbuo nor, yie za'gengh haiz mv a'hneiv yaac mv buangv hnyouv. Naaiv se benx mbuo mienh nyei hnyouv. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic, Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv. Yiem Ye^le^mi Sou 17 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, Mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Mbuo ganh hiuv, nzunc baav mbuo ganh zungv mv hiuv gorngv mbuo ndongc naaic nyei waaic. Yie Ziouv naaic ninh zaah mangc mienh hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh zoux nyei sic winh bun ninh. Mv dauh Ziouv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, ninh zaah mangc mienh nyei hnyouv, liuz aeqv, ziux gorqv-mienh zoux nyei yietc zungv winh bun ninh mbuo. Yiem da'yietv Saa^mu^en yaac gorngv taux, Ziouv mangc gu'nyuoz hnyouv, maiv zeiz mangc ga'nyiec beih zaangc. Weic naaiv Ziouv hiuv duqv Yonaa nyei hnyouv, hiuv duqv ninh nyei eix leiz nyei gorngv ninh hnangv daaih nor hnamv. Yiem Yo^han Sou yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv taux gorngv, Ziouv naaic mv qiemx zuqc haaix dauh mbuox ninh lorqc gorngv, mbuo mienh nyei hnyouv hnangv deix nor, weic zuqc ninh ganh benx Ziouv, ninh hiuv duqv mbuo mienh nyei hnyouv nzengc gorngv mbuo mienh hnamv taux haaix nyungc. Mbuo yaac mv zuqc mingh gox gorngv, mv dauh hnangv naaiv, mv zuqc gorngv mv dauh hnangv wuov. Ziouv hiuv nzengc. Meih ganh oix zuqc zaah mangc meih ganh duqv. Meih nyei waac, meih oix hnangv deix nor gorngv yaac duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh mv funx norm dorngx, weic zuqc ninh kungx mangc mbuo nyei hnyouv hnangv. Hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv benx yietc nyungc dongh longx haic nyei hnyouv. Meih maaih haaix nyungc dongh wuov oix nzaeng jienv fai oix bingx jienv mienh, oix bingx jienv muoz-doic nyei fai? Mbuo bingx mienh norm nziex daauh dangh mbuo bingx duqv jienv nyei. Bingx duqv ndongc haaix lauh aqv mv hiuv, mv baac mbuo bingx duqv. Mv baac se gorngv mbuo bingx Tin-Hungh, mbuo bingx maiv jienv, weic zuqc Ziouv hiuv duqv mbuo mienh nyei hnyouv. Mv baac Ziouv ziouc baac baac paaiv Yonaa gorngv, meih oix zuqc mingh naaiv norm domh zingh oc. Mingh mbuox wuov deix mienh, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz camv haic, ninh mbuo zoux waaic sic camv haic. Liuz mv deix yietc zungv waaic sic naaiv, camv jiex ndaangc mingh zungv siangx buangv daaih gox taux Ziouv nyei m'normh, zoux bun Ziouv zuqc paaiv mienh mingh, weic Ziouv bun qangx bun ziangh hoc mienh goiv hnyouv cingx daaih paaiv Yonaa mingh. Mv baac Yonaa biaux. Yonaa biaux Ziouv, ninh hungx jienv ganh norm mungv mingh. Mingh taux wuov ninh cuotv liuz zinh ninh ziouc bieqc nzangv mingh mi'aqv. Ninh ziouc hnamv daaih, yie hnangv nor biaux nor, yie ziouc leih Tin-Hungh go mi'aqv. Ziouv lorz mv buatc yie nzunc naaic. Ninh oix bun yie mingh, yie yaac mv mingh. Nzunc Ziouv lorz mv buatc yie aqv. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih Ziouv lorz mv buatc Yonaa fai? Meih haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh yiem gormx nzengc maanc muotc. Tin-Hungh yiem buangv nzengc lungh ndiev. Norm-norm dorngx Ziouv yaac yiem. Norm-norm ziangh hoc Ziouv yaac dongh dangh yiem wuov. Meih hnangv daaih haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh? Yiem Singx Nzung Sou 139 zaang mbuo buatc gorngv, Ndaawitv gorngv taux, yie hnangv daaih haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh? Yie zaengx jienv ndaatv ndaix faaux taux gu'nguaaic lungh, Ziouv yaac yiem wuov. Yie njiec taux ga'ndiev ndau-ndiev mingh, njiec taux ga'ndiev koiv nyei ndoqv mingh, Ziouv yaac yiem wuov. Yie haih ndaix mingh haaix? Yie hnangv deix nor haih bingx duqv mbueiz meih? Weic zuqc Ziouv hiuv duqv yie. Ziouv yiem norm-norm dorngx. Ziouv yiem mbuo nyei maa nyei ga'sie gapv mbuo nyei mbungv-qorng daaih, dongh mbuo corc benx yietc ndunh nziaamv nyei ziangh hoc, Ziouv zungv hiuv duqv meih. Ziouv baac baac gapv meih daaih yiem norm dorngx, bun meih benx laanh mienh. Meih mingh taux haaix cingx daaih haih biaux duqv ndutv? Mbuo maiv haih biaux duqv Ziouv ndutv oc. Ziouv hiuv nzengc meih mingh haaix, yiem haaix norm dorngx, zoux haaix nyungc. Biaux Tin-Hungh se biaux mv ndutv oc, mienh muoz-doic aac. Mv gunv meih youx Tin-Hungh daaih biaux yaac biaux mv ndutv. Mv gunv meih hnamv daaih kouv haic aqv, mv oix muangx Ziouv nyei waac oix bingx dangh yaac bingx mv jienv. Yie ganh haaix zanc jangx taux zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, kungx mangc mba'hnoi, kungx hnyouv hnamv, zoux hnyouv ga'naaiv mba'hnoi hnangv naaic kungx gan yie hnangv oc. Mingh taux haaix yaac buatc ninh yiem wuov, mingh taux haaix yaac buatc ninh yiem wuov. Njiec taux wuov ndiev mungv yaac buatc ninh yiem wuov ndiev mungv. Hitv deix nzuonx taux mv jiex yaac buatc ninh yiem mv jiex. Zoux gau siang-haeqv yie ganh nyei gorngv, norm mba'hnoi naaic gengh gamh nziex gau, mingh taux haaix yaac biaux mv ndutv ninh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei Ziouv se benx mba'hnoi nyei Ziouv, benx lungh nyei Ziouv, benx ndau nyei Ziouv, yaac benx lungh ndiev maanc guoqv nyei Ziouv, benx mbuo maanc mienh nyei Ziouv, yaac benx maanc muotc nyei Ziouv. Nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, haih nyorng haih dongz nyei ga'naaiv, caux jienv yiem dingc nyei ga'naaiv, yietc zungv zungv juangc naaiv dauh Ziouv hnangv. Naaiv dauh Ziouv se benx lungh ndau nyei Ziouv, benx maanc muotc nyei Ziouv, benx maanc mienh nyei Ziouv, benx saeng-kuv hieh zoih nyei Ziouv. Meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo maiv haih biaux Ziouv. Biaux taux haaix, mbuo haiz go haic, mv baac Ziouv yietc mueic mangc duqv buatc meih nzengc. Meih mv zuqc biaux mingh haaix, weic zuqc hnangv deix nor biaux yaac biaux mv ndutv. Ziouv hiuv duqv meih, Ziouv hiuv duqv yie, Ziouv yaac hiuv duqv ninh. Mbuo zoux waaic sic mbuo bingx yaac bingx mv jienv. Mbuo zoux kuv sic mienh mv buatc yaac bingx mv jienv, weic zuqc Ziouv buatc. Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv buatc nyungc-nyungc se bun cing gorngv, longx nyei Ziouv yaac buatc, ciouv nyei Ziouv yaac buatc. Weic naaiv meih oix zoux haaix nyungc dongh waac? Hnangv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo bingx jienv bieqc biauv gen mingh, guon jienv gaengh, sorn jienv gaengh, bingx jienv biauv, gem jienv zoux nyei sic, mbuo bingx jienv wuov biauv daux gaux fai tengx mienh fai zoux nyungc-nyungc, Ziouv hiuv nzengc. Dongh waac yiem njang nyei dorngx Ziouv oix koi mbuo nyei gorn liuz oix bun zingh nyeic mbuo. Mbuo bingx jienv zoux, mv baac dongh mbuo mangc mv buatc nyei Tin-Hungh buatc nzengc mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv meih oix bingx haaix nyungc? Maaih ziangh hoc mbuo haiz zoux kuv sic, gorngv kuv waac, tengx mienh mv baac mv maaih haaix dauh funx, mv maaih haaix dauh gorngv, Ov, naaic gengh ninh tengx yie niaa, mv maaih ninh nor mbuo gengh mv haih hnangv nor. Mienh mv funx mv baac meih mv zuqc weic naaiv hnyouv mun, meih mv zuqc weic naaiv hnamv camv, weic zuqc Ziouv buatc nyei gorngv meih zoux mv deix sic naaiv, meih longc hnyouv zoux, meih hnangv haaix nor njiec buonv, hnangv haaix nor jiez gorn, Ziouv buatc nzengc, Ziouv ganh oix tengx meih. Zoux kuv sic mienh mv buatc mv benx haaix nyungc, weic zuqc mbuo mangc mv buatc nyei lungh zaangc Diex oix ganh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv zoux liuz kuv sic yaac maiv mienh buatc, mv oix zoux aqv. Zoux kuv sic oix zuqc lorz mienh daaih tengx mbuo aamx jienv fangx, tengx mbuo nqaapv jienv, tengx mbuo ziux jienv, bun lungh ndiev mienh buatc gorngv, Ov, m'dauh mienh naaiv za'gengh longx haic niaa. Ninh gengh zoux naaiv zoux wuov duqv nyei. Mbuo mv zuqc caangv jienv zoux naaiv nyungc mengh dauh nyei gong lorqc. Ziouv hiuv, Ziouv nyei ziux fangx ga'naaiv, aamx fangx ga'naaiv fai nqaapv fangx ga'naaiv, yiem buangv naaiv lungh ndiev nzengc, ninh hiuv duqv dauh dauh mienh zoux nyei sic. Hiuv duqv meih mingh haaix, meih biaux ninh fai, meih zuov jienv muangx ninh fai, Ziouv hiuv nyei. Ziouv paaiv Yonaa, mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv Yonaa nyei eix leiz. Ninh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv Yonaa nyei hnyouv. Ninh hiuv nzengc, mv baac ninh heuc Yonaa mingh, liuz oix mangc gaax Yonaa hnangv haaix nor zoux. Yonaa ziouc biaux ni, biaux mingh ganh norm dorngx, biaux mingh ganh norm zingh. Tin-Hungh heuc mingh zaaix nor, ninh mingh mbiaauc. Se gorngv Tin-Hungh heuc ninh mingh mbiaauc, ninh ziouc mingh zaaix wuov nyungc mienh wuov. Ninh cingx daaih mingh biaux naaic liuz, ninh gorngv, Leih ndutv Ziouv aqv. Naaiv se baamh mienh hnamv nyei jauv caux Ziouv hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo buatc jiex fu'jueiv nyei fai? Maaih deix ziangh hoc gorngv ninh biaux fai ninh bingx mbuo nor, ninh ganh zorqv ninh m'nqorngv mingh zong jienv ndor ndiangx fai mei jienv naaic, zorqv m'zing njipv jienv, ninh gaav laaic zoux mienh mv buatc ninh. Ndouv mbuo lorz duqv buatc ninh. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo mangc mbuo buatc hnangv deix nor, ziangh dauh mienh fai kuv kuotv cuotv nzengc daaih mv baac ninh gaav laaic zoux ninh bingx duqv mbueiz haic, domh mienh lorz mv buatc. Mv baac gengh zien domh mienh daaih yietc mueic mangc jienv nyei gorngv meih ziangh dauh mienh yiem jienv naaic. Mbuo biaux Tin-Hungh se hnangv nor. Biaux bingx haaix yaac bingx mv mbueiz. Biaux mingh haaix norm dorngx Ziouv yaac yiem wuov nyei. Meih hnamv daaih mingh go aqv, mv baac Ziouv mv buatc haaix norm dorngx go. Tin-Hungh se benx maaih hatc maaz yaac za'gengh maaih domh qaqv wuov dauh Ziouv. Ninh yiem gormx nzengc norm-norm dorngx. Ninh hiuv duqv nzengc dauh dauh mienh. Ninh buatc nzengc yietc zungv mienh zoux nyei sic. dongh mbuo mv dauh Tin-Hungh, dongh waac Yonaa biaux. Meih ganh mangc gaax, meih benx Yonaa nyei fai? Ziouv haiz meih guangc mv nyungc, meih yaac mv guangc, nanv jienv mbapv zienc nyei. Ziouv haiz meih, meih zuqc nanv jienv mv nyungc oc. Mv dungx bungx guangc yie nyei leiz, mv dungx bungx guangc yie njaaux nyei waac. Mv baac mbuo corc bungx guangc mingh. Naaiv se mbuo baamh mienh, mbuo oix zoux nyei sic naaic ninh caux Ziouv naaic ba'laqc mv fih hnangv jiex ndaangc. Ziouv heuc zoux nyei mbuo mv zoux. Ziouv gorngv mv dungx zoux nyei mbuo oix zoux. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem, liuz bun mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, mv dungx hnamv daaih haih biaux duqv ndutv ninh, weic zuqc Ziouv ninh zanc-zanc heuc jienv meih, meih yiem haaix, meih yiem haaix. Meih ganh hiuv duqv meih yiem haaix, meih ganh daaux nqaang daaih lorz Ziouv hnangv oc. Hnangv naaic baengh orn nyei, diuh nzunc mbuo ganh manc-manc aengx gorngv jiex oc. Yesu, meih se yie nyei Njoux Ziouv. Haaix zanc yie buangh hnyouv hmuangx hnyouv nzauh, meih caux yie yiem yaac orn hnyouv yie, weic meih se zoux yie nyei torngv-laangc dorngx. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei doic, caux yie dongh yiem norm-norm ziangh hoc. Meih goux jienv yie, bun yie maaih baengh orn. Yie cingx maaih maengc yiem taux ih hnoi. Yesu dongh yie kaux wuonv nyei dorngx. Haaix zanc yie buangh seix nyouv nyei sic, meih tengx yie sim maaic bun seix jiex ndau, Ziouv gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu se yie ndau kaux nyei dorngx. Haaix zanc yie mingh yangh dorngx jauv, meih ken yie nzuonx yangh meih nyei zien jauv. Norm-norm ziangh hoc meih yaac caux yie yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.